Hei, te vaatate Tuublit. See on Eesti kõige ägedam filmisaade ning kas te mäletate seda paari nädala tagust episoodi, kui me rääkisime ainult headest filmidest? See pole see osa. Ühel hetkel vaatas Disney Company, mitte Walt, oma mineviku ning mõtles, kas te mäletate kõiki neid ägedad multifilme, mis kõikidele meeldisid. Teeme nendest päris filmid koos päris inimestega. Nii sündiski plaan kinoliinale tuua live-action versioonid sellistest animatsioonidest nagu Dumbo, Lõvikuningas ning Aladdin. Neist viimane ongi nüüd kinno jõudnud ning tunded on vastastikused. Lugu on see, mida me mäletame. Vargapois Aladdin armub prinsess Jasmine'i ning otsib abi Ginny käest. Viimast kehastab Will Smith, kes on vähemalt filmi alguses täiesti sinine. Lavastaja toolis istub Guy Ritchie, mis vähemalt teoreetiliselt peaks tähendama kvaliteeti, ent senine vastuvõtt on olnud pigem leige ja film äärmisel juhul kõigest okei. Rotten Tomatoes skoor 59%, IMDb punktisumma pisut kõrgem 6,5, seega vaatamine on enda vastutusel. We got everything you could ever need. Over 100 clubs. Now what brings you to Sun Springs? I'm just here to die. Martha kolib vanadekodusse ning selle asemel, et sinna niisama hallitama jääda, asutab ta koos teiste tädikestega isakoori. Kuigi tee võib olla adekvaatne ning näitlejate nimistu isegi täiesti eeskujulik, ei suuda film mitte millegagi üllatada. Diane Keaton, Jackie Weaver, Pam Grier ja Rhea Perlman astuvad üles klišeelises komöödias, mis suudab enda sihtgruppi pigem mõnitada. Lugu on juustunud, konfliktid teislikult esile manatud, aga hei, vähemalt huumor on must. That was fast, a little too fast, if you ask me. See you at practice. Rotten Tomatoes skoor 32%, IMDb kasutajad on olnud pisut lahkamad ning premeerinud filmi 5,2 punktiga. 18 plus 50. I'm not gonna lie to you, it's gonna be a lot tougher than I thought. When I jump too much, I get dizzy. I had my knee replaced. Did I mention I had chlamydia? Yeah, you did, along with a shocking amount of other information. Lisaks jõuavad kinno veel ka õudusfilm Brightburn ning kogu pere komöödia Võlupeegel. Ning see oli Tuubel, kohtume teiega juba järgmisel nädalal, kui loodetavasti on filmid pisut paremad. Tchau!